kito di acara Baku Cikak Lebaran. Ado Mak Gadih. Ado Usai. Ado Malin Direh. Ado Ijo. Ado Uliang Rafni. Carito punyo carito di hari ko. Ko kan tayangannyo kan di barang kini ko. Ya. Ko nampak kini ko urang kisah di rumah mancaliak ni sudah ko. Pen-pen cerita Minang. Apa cerita tu? Caritonyo. Mak, siko kan Malin agak kurang sanang lah carito. Nah, marasai Malin di siko. Dicakiak, dihantam, dibayar sandal. Memangnyo Malin ko suka dibayar di siko. Lamak carito. Lamak punya, lamak punya, lamak tigo lamak. Jadi sanak, bararti ko caritonyo sangaiklah lamak untuak ditonton. Jadi ikuti caritonyo sampai salasai. Ya, acara pasti galak. Judulnya gini apa? Judulnya, judulnya. Rantau di Pajauah. Bagus. Pasal Malin judulnya Rantau di Pajauah, ndak ado hubungannyo gitu deh sanak. Indak. Kok pai marantau ko Malin lah. Urang kayo pulang marantau. Urang kayo pulang marantau sanak. Pokoknyo caritonyo luar. Biko ado pulo puta pulo YouTube ko. Yo, YouTube-nyo. Ado pulo, ado pulo adegan-adegan lucu eh. Iya, bisa sanak tonton pulo tonton pokoknyo, pokoknyo. Ndak rugi doh. Ndak rugi, indak mambayia. Bagi nan penasaran, caliak sajo. Dari awal sampai akhir deh, pasti galak. Kok tangannyo model ko bantuak ka mamijit contoh eh? Ndak ado mamijit. Mandorong. Mandorongan. Tapi paralu doh sanak siko ko yang paling marasai kini Malin di siko. Nah, sanak, makonyo kito tarik. Ha, baa pulo model caritonyo di Baku Cikak Lebaran. Eh, angek Kota Padang ko lai. Awak pai lah bara taun ko marantau. Indak eh barubah-ubah doh. Tanah, bajalan ko babatu-batu jo lai. Eh, mandeh, iyo ndak ado barubah dah, alah angek. Eh, baa lah baban ko barek. Eh, mandeh. Urang ka manolong ndak lo ado nampak doh ah. Tangguang angek eh deh, Kota Padang ko. Deh, awak lah taragak bana juda ko ah. Deh, lelah lah basobok juda ko, pasti gadang ati uda ko mah. Awak banyak bawa pakakeh ah. Ha, iko dibalian baju untuak uda ko ah. Dibali dulu magicom. Ha. Deh, mandeh, sia lah ka manolong ka dalam iko ka. Andeh, barek eh. Baranti cek lu ah. Andeh, andeh, andeh. Deh, sia nan manyabik di siko ko lah panen se nampak ha. Ha, sawahnyo laweh se lo. Awak pulang di rantau lai mambaok. Urang tibo di rumah siko lai panen lo. Sia ko? Deh, raso-raso kenal awak. Alhamdulillah, padi manguniang, padi masak, manguniang di sawah lah manyabik lah urang. Deh, alhamdulillah. Allah Maha Besa, diagiah rasaki bantuak iko. Deh. Oh, padi ka disabik pulo. Dah, Pak, santai sabik lah deh, Pak. Deh. Alhamdulillah, ya Allah, bantuak iko Allah memberikan rezeki. Amin, amin, ya rabbal alamin. Uniang! Oh, Niang! Eh, hoi! Sia tu? Halo? Oi, sia tu? Onsai ko? Onsai ko? Ondeh lah. Wah, kama salamo ko? Ka marantau, Onsai pulang kampuang, Onsai ko. Ondeh mandeh, taragak Uniang mah, deh. Ondeh. Ondeh mandeh. Urang rantau mah, deh. Onsai. Apo nak bantu? Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kama, Onsai marantau lamo bana. Ka Jakarta tu, Niang, ah. Ka Jakarta, ondeh banyak barang Onsai mah. Pakakeh pulang, ah. Ondeh, ye. Ah, jadi lah maso tibo lo basobok juda kini, Niang, ah. Ah, dibaok pitih banyak-banyak. Banyak nak, Niang. Oh, jadi pandai tu lai barasaki yang saya di rantau tu, yo. Alhamdulillah, Niang. Jadi pandai. Itu lai sanang ati Niang mah. Bedo kalau payah pai marantau, kiro pulang alah bansaik juo, ah, guno tu. Bialah di kampuang bantuak Niang takai ko, padi masak. Ndeh, yo. Batapekan apo nak, Niang? Langkah suok tibo mak ni, Niang. Yo, ndeh. Bialah Niang tolong lah bawa saya. Ah, Niang mambawa, Niang. Iyo, iyo, Niang tolong mambawa. Ndeh, makasih banyak, Niang, ah. Iyo, iyo. Ndeh. Ah, indak tahu awak ka apo lu. Ah, jadi, Niang. Ah, tinggal ka rumah Niang lu. Ah, iyo. Lah sehat-sehat tu, Niang? Alhamdulillah, sehat, Niang. Saya batambah bulek tu badan saya. Iyolah, Niang. Atuh. Tambah sehat, saya di rantau, urang di kampuang, lah sehat sado, Niang. Ah, kampuang bantuak iko nyo, Sai. Alhamdulillah, ado bajawi, ado basawah, hunian di siko, Sai, ah. Niang kan nyo malengang nan ngenek lah je piliah. Eh, bialah, Niang tolong bocak lah, ya. Ah, tu ah. Jadi, saya lah lamo marantau. Iyo, Niang. Dek tak ado lah pahidupan ko di kampuang dah, saya marantau, Niang, ah. Eh, kalau Niang katuju dek Niang di kampuang ko, Sai. Ah, Niang basawah, Niang baladang, ado bajawi, ado baayam, baitiak. Iyo, awak baa lah dek awak urang bansaik. Di sagalo indak ado doh. Ado udah nyo indak lo bakarajo doh, Niang, doh. Pangangguran tu tapaso awak marantau, Niang. Ah, pulang marantau ko mah lah banyak barang awak bawa. Eh, iko. Sepatu lah, lah apo kan, Niang? Iko untuak sia ko? Ado banyak-banyak barang Sai mah. Ko iyo lah ko, ha. Ayo ko, iko untuak sia ko? Untuak udah beko ko mah. Beko kalau untuak Niang ado lah beko sepatu. Andai pandai. Ado lah jatah Niang ko? Ado. Uniang ko lah barek awak takai ko ko. Uniang nan kenek se Uniang tolong Sai mah. Eh, bialah. Uniang tolong Sai bawa ciek lai, ha. Kalau Uniang pacik ko, beko untuak Uniang, beko mah, Sai. Ayo tu, Uniang. Singgahlah ka rumah Uniang lu. Ma rumah Uniang ko, ah? Ko, ha. Deh, rancak eh rumah Uniang lai. Eh, Sai marilah, Sai dulu, ya. Masuaklah dulu. Uniang ka sawah ni, ah. Ah, di kampuang Uniang. Rumah Uniang rancak, Uni. Deh. Alhamdulillah, Sai. Berkat petani-petani di sawah. Iyo. Ha, jadi, Sai, bialah di kampuang, tan, Sai. Iyo. Ah, bialah ka sawah karajo Uniang, bialah baladang, bialah bajawi, baapo. Ah, tu alhamdulillah, Sai, ya. Tabuek jo lah rumah bantuak iko, Sai, ya. Ha, untuak jo anak-anak, ha, tu. Niang. Sadang bakarajo lo urang rumah Uniang ko mah, ha. Iyo, tapi ari karajo. Tu ado alaman alun bagiah apo lai, bagiah, namo ko balicinan lai. Ah, tu dilicinan ko, dek ado tukang tu lah bakarajo. Padek Uniang, yo. Eh, indak. Rancak rumah Uniang, ah. Indak lo padek doh, Sai, bansua-ansua. Ah, buliah singgah ampek Uniang. Eh, iyo tu si Uniang singgah tadi, ya. Dewa lah mota di jalan. Masuak, Sai, masuak, Sai. Ah, iyo, iyo, iyo. Sai, ondeh, ondeh, iyo mah. Kalau batu rayo untuak Uniang ko. Ah, itulah. Ondeh, tak badan kadang-kadang ko tu barang banyak. Eh, iyo rancak rumah Uniang ko lai. Eh, mandeh. Bilo se babuek ko, Niang? Hah? Neh. Bansua-ansua, Sai. Neh, anu manggarik-garik ko, Niang. Ha, tu. Anu manggarik ko, ah. Ha, tu. Ha, batelepon babunyi tu, ha. Iyo. Ha. Ondeh. Yang beb lah. Halo, assalamualaikum. Ah, ko lah di jalan dah. Di ma udah kini? Iyo, urang banyak mambawa pakakeh ko, ah. Banyak barang-barang dibawa, ah. Lai ko udah japuik. Ah, iyolah. Eh, di, di, di. Awak ka pulang situ lah. Ah, udah tunggu yo. Ah, ni, ni, Niang, Niang, Niang. Ah, ah. Ko yang apa mama nelpon nah. Ah, eh, bisuak singgah banyak. Oh, bisuak. Ah, ni. Iyo. Iyo, tu, Pak. Ada lagi. Ah, iyo lah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, Sai. Iyo, singgah kamari, Sai. Iyo, iyo, Sai. Salam. Eh, alah, Onsai, Onsai gaya ka singgah kamari. Tapi tibo Bang Bebek je lah, pai lo. Tingga lo awak lai. Eh, iyo. Eh, barang ajo tingganyo. Bialah tingga lo siko lu. Bialah siko lu.